I un felis, felis dia, un felis djaluna mainta pa un i tur, deseando bo tur kos bon. Anto nos t'ei ku otro edishon interesante di Den Kayente di Wega, un programa atrobe nos a binta bisa bo, un programa kaminda fo'i diesnor i mainta di djaluna pa djabièrnè bo ta haña tur informashon di deporte, entrevista, análisis i kobertura di loke mas ta di atenshon di e mundu deportivo i ku énfasis riba e parti lokal i tambe deportistanan yu di Kòrsou. Awe, papiando di deportistanan yu di Kòrsou, nos lo para ketu riba Jean-Julien Rojer ku a gana e Shenzhen Open aya na China. Tambe nos ta para ketu riba futbòl lokal. Tin basta kos interesante pa loke ta trata nos futbòl lokal, inkluyendo inisio di e temporada di Promé Divishon ayera entre e samineronan di Jong Colombia i e ekipo di Victory Boys. Nos ta para ketu tambe awe ku bo ku algun di nos futbolistanan ku ta moviendo sumamente bon aya na Europa enkabesá pa Jordi Paulina ku ta skor atrobe pa Borussia Dortmund dos. Miéntras awe nos lo kombersá ku eks pitcher di selekshon di Reino, yu di Kòrsou, eks pitcher profeshonal tambe i aktualmente komo coach di picheo aya na Hulanda, Diego Mar, Diego Markwell, nos lo kombersá kuné awe den Kayente di Wega, un programa sumamente interesante. Nos lo brinda bo atrobe. Ban pa un break promé, i ora nos ta bèk nos ta tira un bista pa kuminsá riba Jean Julian Royer. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Nesesidatnan. Banco di Caribe. E proyekto aki ta manera un bientu fresku tur ku ta soñando di tin nan propio kas, pagando meskos ku un hür. Bo por asta sintié na e brisa ora bo bisa, Mi kas awo. E lo ta bèrdat? Ban purba Mi casa awor! Mi tabata papia di tin mi mes cas pagando menos na huur. Mi casa awor! Ademas mi por cuminsa registra online. Mi casa awor! Ya mi a registra caba. Na unda? Mi casa awor! Y nos ta bek cu den cayente di wega y nos ta cuminsa cu algo sumamente great cu a tuma lugar den fin di siman ora nos Jean Julien Royer a logra captura hunto cu su compañero den doubles Nathaniel Lemmens e Shenzhen Open. Esaki ora cu den e gran Nan a gana di nan rivalnan den un partido sumamente interesante, pertá tambe. kaminda Jean Julien i Lemmens a sa di bounce back despues di a pèrdè e promé sèt. Nan a pèrdè e promé sèt pero e duo di Rojer ku Lemmens a bounce back pa gana di e duo di Australia, Reynolds i Watt. Nan a gana nan nan a pèrdè e promé sèt 6-7, despues nan a bounce back pa gana e di dos sèt 7-5 i den e super tie break Jean-Julien Rojer i Nathaniel Lemmens ta gana kómodo 10-4 pa asina kapturá e título di e Shenzhen Open. Esaki ta e di dos título di Jean-Julien den e temporada aki. Jean-Julien den promé instante, kuminsamentu di temporada, pa motibu di entre otro leshon, no tabata tin e aktuashon akustumbrá. Pero e ultimo parti temporada y sigur den e torneonan di Challengernan aki el a bin ta destaca caminda el a gana e Cancun Open y djasabra aki el a cabi gana e Shenzhen Open. Awor aki nos ta pendiente pa wak unda Jean Julien ta sigui cune pa loke ta trata su temporada. Anto pa asina nos haña e ora ei su ultimo par di torneonan. Anto pendiente, nos ta pendiente tambe pa wak kiko Jean Julian Royer lo disidí, ku e ta bai un aña mas, manera nos sa par aña pasá el a bisa kaba ku e ta pensando pa wak ku eventualmente ki aña i ki tempu e lo retirá. Pero sin embargo ya ta un karera impreshonante, bo bo konta tur su diferente torneonan ku el a hunga den dje, ku el a gana. Obviamente el a gana su Grand Slamnan, el a gana diferente Grand Slam, hunto ku esaki e tin e tin 40 título ku el a kapturá durante su karera, mas ku 500 viktoria on tour den doubles. Ta trata aki di un karera impreshonante, anto na e edat, anto lokual ta hasi mas impreshonante ta na e edat ku e tin ku ainda e ta kompetí riba e nivel aki di tènis. Tremendo pa Jean Julien, nos ta pendiente tambe pa wak eventualmente asina e tin tempu ku nos lo por a hiba un kombersashon kuné relashoná ku obviamente su karera, su plannan pa futuro i eventualmente ki dia lo ta e dia ku e gran tenista yu di Kòrsou, Jean Julien Royer lo tuma e desishon pa retirá. Pero awoki esei ta bin despues pasobra awoki obviamente Jean Julien ku otro título den su karera di tènis. Nos ta bai pa un break kòrtiku, ora nos ta bèk nos tin futbòl lokal pa bo. Hopi ku a kombersá ku bo riba futbòl lokal. Nos tin algun di nos futbolistanan tambe pa tira un bista riba dje. Nos tin hopi kos pa bo. Ban pa un break kòrtiku. Djis nos ta bèk. Bida ta move lihé i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. E proyekto aki ta manera un bientu fresku tur ku ta soñando di tin nan propio kas, pagando meskos ku un hür. Bo por asta sintié na e brisa ora bo bisa, Mi kas awor. E lo ta bèrdat? Ban purba Mi kas awor! Mi tabata papia di tin mi mes kas pagando ménos na hür. Mi kas awor! Ademas mi por kuminsá registrá online. Mi kas awor! Ya mi a registrá kaba. Na unda? Mi kas awor! Futbòl lokal. Promé ku nos kuminsá ku tur informashonnan ku nos tin di futbòl lokal, ta bon pa para ketu riba morto di un leyenda pa loke ta trata futbòl lokal, spesialmente e parti di Boca Samí, Jong Colombia, morto di e gran Wowo Constancia, ku lamentablemente a bai laga nos. Manera ta konosí, Wowo Constancia un leyenda den tur sentido di palabra pa e famia Saminero, komo hungadó, komo dirigente, un hòmber di rèspèt den e bario di Boca Samí, ku a konosé hopi éksito huntu ku e ekipo Saminero, a bai laga nos lamentablemente. Obviamente nos di Extra i Den Kayente di Wega ta ekstendé palabranan di kondolensia na famia di Wowo Constancia i obviamente tambe na henter e famia Saminero ku e pèrdida di un di nan leyendanan, den e kaso aki Wowo Constancia. Pa loke ta trata e ora ei futbòl lokal, nos ta bai kuminsá ku baluartenan. E temporada 2025, 2026 ta dediká na tres gran baluarte di futbòl lokal. Kuminsando ku Monchi Rovina. Monchi Rovina ta un eks hungadó di e ekipo di Sitòk, el a pasa tambe den ekipo di Jong Holland. Monchi ta obviamente parti di éksitonan di e ekipo kolegial, ta bin tambe di un famia konosí di futbòl. E aña aki e ta un di e diferente personahenan di nos futbòl lokal ku ta dediká e temporada na dje. Huntu kuné bo tin un gran dirigente administrativo ku ta señor Eric Frey. Frey, manera nos tur sa, ta bini for di e ekipo di Vesta, kaminda el a fungi den vários ròl pa e ekipo di, manera mi gusta yam'é su nòmber kompleto, Vriendschap Eendracht Sterk Tegen Alles. Anto huntu kuné den direktiva di federashon tambe Frey a fungi den vários ròl administrativo klave durante su tempu komo dirigente administrativo. E tambe ta haña e distinshon yori pa e temporada 2025, 2026 ta dediká na dje. I tambe un di e grandinan, e entrenador di futbòl lokal di mas eksitoso ku futbòl di Kòrsou a konosé, ku ta trata aki di el maestro Norman Nooi Girigori. Nooi Girigori, manera nos tur sa, a kosechá éksito lastu un kaminda ku el a pasa, entre otro Sitòk, Undeba, el a pasa tambe ku Barber, logrando éksito tras di éksito, pa asina awe nos por yam'é e entrenador mas eksitoso ku futbòl lokal ta a konosé. E aña aki, direktiva, manera bo mes por a mira, a skohe un hungadó, un dirigente administrativo i un entrenador pa asina traha e tridente na kua ta dediká e temporada aki na dje. Nan tur tres tabata presente ayera ora ku temporada a ranka sali. I pa loke ta trata e partido di ayera, ayera nos ta tin un rematch, un revancha di e final di Kopa Kòrsou ku kaminda e ekipo di Jong Colombia, kampion di Kopa Kòrsou, a enfrentá e ekipo di Pariba, Victory Boys, ku a keda komo supkampion di Kopa Kòrsou. Esaki en konekshon ku e promé wega, e wega inougural di temporada 2025, 2026. I den wega duru bringá, e ekipo di Jong Colombia i Victory Boys no por a yega mas leu ku un empate na unu. E samineronan di Jong Colombia a pika dilanti ku gol di e mashin di gol, den e kaso aki Darlison Lito Ellensburg, ku mesun kos ku e final a anotá den e partido aki tambe na di 24 minüt pa e ekipo saminero. I wega sosegá tambe ku e ekipo di Jong Colombia ganá ku skor di 1-0. I despues den di dos mitar Victory Boys a preshoná i un di nan atkisishonnan nobo, prosedente di Willemstad, Bo van Moors, a skor e gol di empate. I no opstante ku ta tin oportunidat te parti final di e wega, no tabata tin gol mas gol i e dos ekiponan a parti punto e ora di e wega inougural di temporada 2025, 2026. Obviamente, mirando ku ta tin un periodo ku nos no tabata tin futbòl despues di Kopa Kòrsou i riba dje kaba ku nos tin un periodo ekstendé sin tin futbòl tras di otro, ainda nos tin ku bai haña e ekiponan tin ku bai nan pia tin ku kue tera, nan tin ku rekuperá. i ku e forma. Anto obviamente bo ta bai den transkurso di e siguiente siman nos ta bai haña esei. Tantu ekipo di Jong Colombia i tambe ekipo di Victory Boys ainda no ta kompleto. Tin hungadónan tin ku bin bèk, tin moveshon tin ku tuma lugá, pero en fin nos ta keda pendiente pa esaki. Bo por mira riba e potrèt ku nos ta kompartí ku bo ei, basta hende, kasi seishen hende ta a paga drenta mira e partido ayera ken e fanátikonan ke mira weki bala i e sigur esnan di Victory Boys i Jong Colombia komo dos ekipo ku ta trèk hende a yena Stadion Regional Jean Francisca bon ayera i nos ta pendiente pa e siguiente weganan den transkurso di e siman aki pa loke ta trata e máksimo nivel di nos futbòl lokal, esei ta promé divishon. Huntu ku esei tambe nos tin ku bisa bo ku awe di dos divishon tambe ta ranka sali, di tres divishon tambe ta pendiente pa e siman aki. Dus futbòl lokal tur tres nivel ta bai kuminsá i nos ta bai haña bala ta lora kontinuamente bèk aki na Kòrsou. FFK tambe tin basta desaroyo rondó di FFK. Nos a bisa bo ku tin un sekretario general nobo ku ya a ku Jan Peter Dogge ta e sekretario general nobo di FFK. E tin eksperensia tantu na Hulanda, federashonnan, el a traha pa Federashon Hulandes, el a traha pa FIFA tambe. Dus ta un hende ku konosé materia i ku ta bini pa strukturá e parti di ofisina di FFK. Miéntras nos damitanan di U17 pero tambe e damanan tambe a sali for a sali Kòrsou rumbo pa Hulanda. Nan awe tin nan promé training pa ku un trainingscamp ku nan ta bai efektuá pa kompromisonan ku ta bini relashoná ku futbòl femenino. Miéntras tambe nos por bisa bo ku djabièrnè awor, djabièrnè awor e vise presi, e no, diskulpa no, e presidente di Concacaf, Victor Montagnagli, lo ta na Kòrsou pa un bishita di trabou di un dia, kaminda e lo reuní obviamente ku direktiva di FFK, e lo reuní tambe ku Prome Minister Gilmar Pisas, Minister di OECS, Citré van Eindhoorn tambe, i huntu ku esaki otro stakeholdernan di e mundu di futbòl. Manera nos tur sa, Concacaf ta e federashon den kua Kòrsou, e konfederashon den kua Kòrsou ta kai bo i dje. Anto, obviamente, pa motibu di trabou semper presidentenan ta pasa na diferente miembro. Anto, den e kaso aki pa Kòrsou, esaki ta bai ta e kaso awor aki kaminda nos ta bai haña risibí bishita di Victor Montagnagli ku parti di su staf tambe aki na Kòrsou djabièrnè awor nan lo bini anto nan lo keda un dia pa asina hasi diferente reunion i hiba kombersashonnan tambe ku direktiva di FFK. Esaki ta algun desaroyo rondó di nos mundu di futbòl sumamente interesante. Bala ta lora, nos tin di tur tres divisionnan, nos tin nos damitanan tambe ta a bai pa un trainingscamp na Hulanda, nos tin hopi desaroyo, FK tin un SG nobo, un secretario general nobo, anto nos ta pendiente pa con futbol ta bay sigui desaroya, anto tambe pendiente pa nos seleccion, bon pa bisa bo tambe cu nos seleccion a subi riba ranking di FIFA tambe, awor aki na di 82 lugar, esey ta un bon noticia, anto pendiente pa e weganan di november. Nos tin basta informashon ku nos ta bai na bo durante e siguiente simannan relashoná ku e weganan klave ku ta bini. Klave, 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 klave ku ta e dos último weganan di e buelta final di klasifikashon pa Mundial rumbo pa Mundial 2026. Awor, ban keda un ratu ku futbòl, pero nos ta bai eksterior un ratu. Nos ta bai kuminsá den e kaso aki ku Patrick van Aanholt. Ayera Patrick van Aanholt, Si bo no a wak e, bo por subi riba e plataformanan di Europeo pa wak. Anto sigur esnan di Hulanda. Tremendo tiro liber ayera pa Patrick van Aanholt den e partido ayera pa e ekipo di Sparta Rotterdam. El a kuminsá wega riba banki pero a drenta komo kambio i no a dura hopi ku asina el a drenta nèt pafó di área penal ku su pia links el a El a bòle nèt. Tremendo pa Patrick van Aanholt. Tanto bo ta mir'é. 35 aña Patrick tin, pero manera nan ta bisa still going strong, produciendo ainda pa e ekipo di Sparta Rotterdam. Mientras un hungadó sumamente interesante ku nos ke para ketu riba dje tambe. ta Jordi Paulina. E delantero ku ta militá den Borussia Dortmund dos, e U 23 di Borussia Dortmund. Tabata tin dos gol den fin fin di siman pa Borussia Dortmund dos den nan viktoria grandi ku nan tabata tin. Jordi tin tres gol den su ultimo dos partidonan, kasi e ta kuater. Paso e wega anterior el a anotá na den prome instante a mustra ku el a anotá dos pero despues nan a kita e E e anulá e gol dun'é komo autogol pero en fin Jordi Paulina ta den forma. El a kuminsá temporada den e kaso aki un poko leshoná pero Jordi poko poko pero sigur a rekuperá i Jordi Paulina awor aki ta produsiendo sumamente bon pa e ekipo di Borussia Dortmund dos kaminda e ta e e goleadó di e ekipo. Anto despues ku aña pasá el a debutá El a el a firma ku e ekipo di Borussia Dortmund dos te ku el a logra hunga ku e promé ekipo. El a hunga ku Borussia Dortmund, e promé ekipo di Borussia Dortmund. E aña aki tambe ta aspirá pa yega esei i e ekipo tin konfiansa den dje mirando a ekstendé su kontrakt pa un temporada mas, kual ta pone ku Jordi lo tin ku lo keda ku e ekipo di Borussia Dortmund te binti 27. Esaki ta un parti tambe di nos futbolistanan ku nos a keda tira bista kuné kubo. Ma ban awor nos ta bai pa nos último break. Ora nos ta bèk, nos ta bai kombersá ku un hende hopi konosí pa nos aki na Kòrsou, un gran pitcher di nos ku ta Diegomar Markwell. Kiko Diego ta bezig kuné awoki den su karera? Djis un bes nos ta bèk i nos ta kombersá ku Diegomar Markwell. Bida ta move lihé i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. E proyekto aki ta manera un bientu fresku tur ku ta soñando di tin nan propio kas. Pagando meskos ku un hür, bo por asta sintié na e brisa ora bo bisa, Mi kas awor. E lo ta bèrdat? Ban purba mi kas awor. Mi tabata papia di tin mi mes kas pagando ménos na hür. Mi kas awor. Ademas mi por kuminsá registrá online. Mi kas awor. Ya mi a registrá kaba. Na unda? Mi kas awor! I nos ta bèk aki ku Den Kayente di Wega i nos tambe por drenta den kontakto ku Diego Mark Marquel direktamente for di aya na Hulanda. Bon tardi, Carlos. Kon bai? Diego, kon ta? Kon bai? Tur kos bon, bon siman. Pa bo tambe, mi yafe, kon ta? Bon, bon, ta bayendo bon, aki kuminsá. Temporada di beisbòl a kaba aki nan, den temporada morto di off-season. Anto aki ta gewoon dia pa kaba drecha e ekipo pa otro aña ku Dios ke, anto pa aki ku nos bes, ku nos pasonan siguiente ta. Mi puntra asina aki, Diego, kon e bida despues di hungadó aktivo ta bayendo? Pasa dushi, ta un bida otro, pasobra adaptá bo mes na hopi kos i taba tambe ta ehèmpel pa e muchanan e gainan yòn ku ta biniendo, anto ya e veteranonan ku na guianan, anto asina e trabou pa nan un tiki mas fásil. Anto ya bo ta ya bo ta komuniká mas tantu dor di papia hopi, anto analisá tur e weganan ku bo ta bai hunga. Anto den momentonan di temporada bo por laga un tiki kos mas bai, anto un tiki mas relax. Anto ora playoff ku final 30 bo mester ta un tiki mas skerpi, anto antisipá hopi hugadanan promé ku nan pasa. Awor, bo a kuminsá komo pitching coach, e trabou ei, awor ku bo ta den e ròl, despues tur e pitching coach ku bo a pasa den dje komo profeshonal na Hulanda, den selekshon Reino. E trabou ei ta difísil, berdat? E trabou no ta difísil, ta bo tin responsabilidatnan ku bo tin ku karga kuné. Anto mi ta kere ya ku selekshon Reino mas oportunidat di traha un aña so, ya nos no a logra meta ku tabata pa gana e status den dos torneonan ku m'a partisipá kuné. Anto ya anto tin e pitching coach ku ta aktualmente Nick Stuyberg tabata a pasa den tur e sistemanan pa yega na beurt pa e bira pitching coach. Anto mi ta kere ya nan a usa mi gewoon djis pa trese kalmu den e staff. E veteranonan no tabata gusta manera ku kos ta bai, anto ya mi ta kere nan bin ku mi pa pone respet. Anto un bes ya nos no a logra a status back, nan ke men nan no ta alargá mi kontrakt, pero mi no ta bisa un trabou difísil, ta un trabou ku depende kon ta komo un hungadó. Anto komo coach bo mester un tiki mas streng ku bo mes, anto bisa gainan nan berdat ku mi ta kere sei bo por ta bon ku tur hende, pero bo mester bo bisa nan mane kiko bo ta pensa, kiko bo ta eens kuné, kiko no. Anto mi ta kere sei ta bira e ròl di mas grandi ku bo mester ta kla pa bai un diskushon één op één mayoria bia ku e hungadó. Anto kos ku komo hungadó lo no pasa fásil, pero ora bo ta coach si bo ta ñabo ku sierto kos ku bo no gusta, bo mester por hala na orea, anto papia, splika di manera ku bo ke pa e kos na kana. Bo a menshoná algu ku mi tin hopi gana di puntra bo. Hensley a bai komo manager. Bo tin Ben a keda, awor ku Andrew tambe ta manager pa Classic. Pero di kon no tin un presensia di staff di selekshon di Reino di ku Kòrsou? Bo ta un Pasó un grupo si di. Si, hungadó tin hopi, anto nan mi bisaba aki na manera nèchi. Un grupo di amigu nan ta aki. Un grupo di amigu ta staff, un grupo di amigu ta run e beisbòl aki nan. For di Peter Kwakernaak, Niels Weert, tin about tur hende ta amigu, tur hende ta hende nan ku semper na bida nan tabata bon ku otro. Anto ta bin e gun factor ku ya ami tin posishon awor, anto mi ta sòru pa bon e trabou. Anto mi ta kere sei ta un un ròl di beisbòl hulandes awor, anto komo ami ta bisa hende ku tabata den staff, ku tabata hungadó, bo ke pa selekshon yega leu pasobra bo tin amigu den selekshon ku ta yu Kòrsou rubianonan, ke men bo ke pa nan logra saka kara toch. Pero e beisbòl ta bayendo tiki atras, dor ku ya, ta un grupo di amigu so ta tuma desishon, un grupo di amigu ta hasi hopi kos, anto esei ta buta ku e beisbòl hulandes internashonalmente nos no a logra gana mas título den último añanan pasó ya. Ta bezig ta wapi amigu ei trabou einan, anto sin tin hende ku tin e knowledge i saber di e wega pa pone na kabes nan pa guia selekshon pa ta loke nos tabata un par di aña pasá ku ta number 6 di mundu. Interesante. Bo ta kere ku awor ku Andrew tei, Andrew por yama riba algun di bosnan. pa bin join den Classic òf nan no bai permití esei? Mi ta kere e tin su man un tiki mará, pero mi ta kere konosiendo Andrew, e ta na kabes, e por disidí ken e por e lo ke traha kuné den su staf. Pero mayoria di e staf ta butá kaba, anto mi ta kere ya e por e komo manager por hasi solamente un dos kambio. Pasobra esei ta loke nan ku nan a bin ta boga riba dje, stress riba dje último añanan. Anto mi ta kere ya mi ta deseá nan tur kos bon, mi sa bo ta bo ke pa nan saka kara, bo ke pa nan logra yega leu. Anto mi ta spera ya e tuma e desishon, mihó desishon ku e por tuma komo manager. Anto ya su staf e lo traha kuné, mi ta kere ya e lo tin Jair Jurrjens banda di dje sigur si. Ke mi ta kere einan e ròl lo wòrdu kambiá un ratu, anto ta un hende ku mi ta bisa ku tin e knowledge di e wega, konosé wega hopi, a picha den un den su karera den Grandes Ligas, anto mi ta kere esei lo por yuda e selekshon di Reino hopi den un tornoi grandi asina internashonalmente, ku ta manera un mundial di beisbòl pero na un nivel un tiki mas altu. Papiando di picheo, abo mi ta kere ta un hende bon pa nos papia picheo kuné di Reino. No ta un sekreto ku no opstante, no no únikamente na Kòrsou, Aruba, Boneiru ku su beisbòl tambe a lanta, pero na Hulanda tambe picheo a skarsa. Kon pa Sí, awor abo ki, kontrarestá esaki? Bueno, awor, awor aki mi ta kere den Reino últimamente nos tin hopi hungadó ku ta firmando komo hungadó di posishon. Anto hopi di nos hungadónan ku a yega Grandes Ligas último añanan tur ta hungadó di posishon. Mi ta kere e mucha mas bien e ora ei ta kis pa bira hungadó di posishon pasobra kiamen ku su chèns ta mas grandi. Anto mi ta kere ya e skarsedat ta bira grandi bèrdat. Mi ta kere awor ku e selekshon di Reino mes ku di hungadónan pichanan manera Shairon Martes, Juan Carlos Sulbaran, Kevin Kelly nan aki. Ora e gaina ki stòp ta bai tin un gèp un ratu ku Si no wòrdu produsí, si no produsí picha den e añanan benidero ku ta aki, mi ta kere nos lo bai tin hopi falta di pichanan paso yu hende no ke picha aki na Hulanda. E gainan ku tin pa picha ei no ta malu pero den wega grandinan ku bo mester ègt nos ku tin e sanger karibeño, e sanger ku por bai guera den momentonan ku e stadion ta yen, ku e wega ta pèrtá. Mi ta kere esei ta mas loke nos falta den selekshon ta gainan ku mentalmente ta fuerte anto kla pa hasi e trabou ku tin anto mi ta kere ya gainan yòn ku tin awoki mane Jayden Estanista Wendell Florandas nan aki ta gainan ku Eric Mendes gainan ku lo por tuma over pero nan so no por hasié nan mester di mas hende huntu ku nan pa por sigui i yega kaminda nan tin ku yega. Laga mi puntra bo asina aki abo tin aspirashon pa por bin yuda por ta na Kòrsou komo komo por ta ku klínika òf eventualmente traha den staf di selekshon di Kòrsou òf traha pa Febeko trahando ku pitcher? Sí, esei ta esei ta loke nos ta papia durante e kampionato europeo. A topa hopi èks hungadó. Anto nos a sinta kambia interkambiá ideanan ku lo ta bon pa nos tin algu asina, un klínika grandi Mi ta kere p'e mucha mira so ku pichamentu tin su partinan ku bo tin ku kore hopi anto hopi mucha yòn no ta kla pa kore pero e beisbòl a bira dje moderno ei ku mi mes ta haña ku bo no ta kore mesun tantu mas mi ta haña bo ta mas bien awor ki traha físikamente bo ta hasi hopi programa kòrtiku ke e beisbòl ta moderno anto mi ta kere si nos por trese e idea ei den Karibe dor di pone un klínika anto laga mayor i coachnan Atendé na e klínika anto bo splika nan e manera ku beisbòl moderno ta birando. Mi ta kere e mucha tòg lo kambia di idea anto por tal e por a yega ni picha anto mi ta kere ya ku nos ta biba na un isla nos den Karibe tin e solo henter aña ke men nos por develop pichanan ku por tira mes duru ku e dominikanonan e venezolanonan ku tin Takanaròn ku ta tira shen mia. Mi ta kere dor di nos klima nos tambe lo por desaroyá anto yega Na e nivel di picheo ei ku den e añanan benidero. E parti ta un parti hopi interesante di picheo, paso tempu abo a firma bo tabata haña algun hende a tira duru, pero awoki no ta algun, ta tur hende ta tira duru. Un Sí, mucha dje awoki ta sinku tur aña ta hende tira tira noventa i duru. sinku awoki. Sí, sigur sigur e beisbòl a kambia kompletamente, un a firma 95 bo ta haña hende ta tira Heel af en toe bo ta haña pero awor ki beisbòl a bira dje moderno ei ku tur hende ta tira 95, 96, un pitcher yòn 98 pa shen ta normal. E beisbòl a bira normal ke men tempu amo a firma en 94, 95 tabata duro, awor cu e 94, 95 ta averahe pa e bateadornan. Anto mi ta kere cu si nos por traha riba e mucha su desaroyo for di jong y aprovecha e clima cu nos tin, cu ta cayente henter aña, mi ta kere nos lo por produci hopi mas pitcher. Pasobra aki na Hulanda por, pero e ta un mucha lo bo haña den tur e shennan, pasobra ta bay ta friu. Keme e clima ta cambia, bo ta train paden, no ta mesun cu bo ta pafó na Kòrsou den Karibe einan ku bo por tira bala konstant pafó den e solo kayente, den e weer dushi ku bo brasa sinti bon tur dia. Anto mi ta kere esei ta algu ku nos lo tin ku probechá i dje pa nos por sigui krese anto yega kaminda nos tin ku yega. Diego, mi puntra bo esaki awor. Bo bo ta aspirá por ta den futuro, awor aki ya bo ta na Hulanda, bo tin bo kompromiso, pero bai hasier Como pitching coach profesional? Sí, esei ta esei ta un meta ku mi tin, esei ta un di mi soñonan mi ta kere. Anto papiando ku hopi un ex hungadónan ku ya ku tabata den team ku mi ku mayoria nan ta trahando komo coach na Merka, tin par di nan komo scout. Papiando ku nan anto interkambiá ideanan ku bo tin, anto plus puntra tin ora kos na manera, ey kiko mi por hasi ku tal hende, kiko ta pasando. Anto mi ta kere esei ta un di mi metanan sigur. Pa cu lo mi por bira un pitching coach profesional. Anto mi ta bisa, ya, tur cos tin nan tempo, ke men mi no ta bay rush mi mes hansha. Mi ta sinti awor aki cu ta, awor aki cu ta mi di tres añ, awor aki numa mi ta sinti cu mi ta echt full bezig cu, ey, awor ki ban haci kico? Kico mi por haci pa intercambia idea? Kico mi por haci pa haci e programa den winter un tiki mas great p'e gainan, un tiki mas aantrekkelijk, un tiki mas intensivo, pero tòg keda ku e gana pa sigui traha anto bira mihó. Anto mi ta kere awor aki mi ta mirando frutanan di tur añanan ku mi a hunga anto ku mi ta pensa ègt manera ey e guy aki mi ta haña e ta tin un bon temporada pero mi e mas evalué henter aña mi ta sinti ku e falta e parti e kosnan aki. Anto mi ta kere ta esei ta e kosnan ku lo mi bai traha ariba ku sierto hungadónan ku mi tin akinan den mi staf nan Neptunus ei pa nan por bira mihó anto mi ta kere pa nan por sobresalí pasobra mi a bisa e guynan Hunga beisbòl den Neptuno Sport tur hende pero hunga na nivel internashonal ta kosta algu ku mi ta kere ku si bo ta yòn anto bo establesé bo mes lo bo por hunga bala hopi largu internashonal anto asina i disfrutá di un bida di beisbòl un tiki mas great ku en bes di lanta bai traha lanta ban bisa ku mi no ta ku selekshon mas pasobra mi ta por mihó anto mi ta kere si nos por pake an fecha awor aki anto ya e parti mentalmente ku ta algu ku e muchanan yòn dje awor aki mi ta haña ku manera nan kos no bai na nan manera mi ta haña nan un tiki nan ta kibra lihé anto si nos por hasi e parti mental un tiki mas fuerte mi ta kere mucha por mira e ora ei ku por ta beisbòl no ta bayendo manera bo ke pero sigui traha tur dia Tòg lo pone bo logra bo metanan ku bo ke. Anto, manera mi ta bisa semper, den e tùnel por ta skur, pero semper tin un lus ku bo por buska e lus ei pa bo sigui kana. Anto, mi ta kere desaroyá bo mes komo picha pasobra beisbòl ta e úniko deporte ku si bo faya 70 bia, bo ta bon ainda. Anto, komo picher, ta un bia pa siman tin ora bo tin e chènse komo abridó, komo relevista mas bia, pero si bo por hasi esei na un konstantemente tur dia, day in day out, mi ta kere esei lo logra pa hopi di nos pichernan por yega bira un top pitcher den nan carera of na un nivel internacional? Bo sa e pregunta aki ta mi ta bai bek ku bo tempu bo ta un prospecto kaminda bo bo ta bati bo ta picha. P'esei mi ke puntra bo mane awoki Otani e kos ke ta hasi ei ku ami bisa bo na mi esaki na mi opinion e ta e mihó pelotero ku ami a mira e mas impactante anto. Abo imagina bo ta tin e kosnan i tempu di bosnan. Ta Sí, mi ta algu ku lo kere bo esei, eksplorá? esei, sí, esei, esei ta algu ku lo bo eksplorá sigur. Mi ta kere si por hasi loke Otani ta hasi. Mi ta kere ta algu ku inkreibel. Mi a wak un entrevista ku David Ortiz ta bisa loke e ta hasi ofensivamente anto plus pichando ta algu ku mi ta kere n'e nivel di beisbòl internashonal di Grandes Ligas ei ta un nivel ku E di mihó nivel ku nos konosé di beisbòl, mi ta kere esei. Pa bo hasi esei na di e forma ei ta, mi ta kere e hungadónan ei ta un bia nan ta nase den kada tantu tempu, bo ta haña hungadó asina. Anto bo tin yen, esei ta pone ku awoki ku yen mucha ke apliká esei, anto mayoria di nan ta sin, bo ta sinti si ku ora nan ta picha nan no ta bati. Tin di nan ta bati pero ora e picha òf nan ta pich bati bon pero nan ta picha malu. Ke men ta kos ku mi ta kere ku. Ta un kos ku bo mentalmente bo mester sa kon ta distinguí e dos na efe otro. Anto ora bo yega para bati, bo bati trankil. Nos mes tin un hungadó awor aki di Bèlgika, Drew Jansen, ta hasi tur dos. Pero ora e ta picha, e no ta bati mashá. E ta algu ma anto mi ta bis'é, anto mi ta bis'é gana e koi no ta fásil ègt. Loke e ta Otani ta hasi ta algu inkreibel. Mi ta kere den e próksimo añanan benidero nos lo no tin un hungadó asina manera Otani. Ku lo hasi tur e dos kosnan na e nivel haltu ei. Na mi puntra bo, ki abo, si abo ta wak volg Otani, ki bo ta kere ta hasi mihó? Pasobra tin bia e mes ta bisa e ta sinti picheo den, e ta sinti su mes hopi mas mihó. Ki abo ta pensa? Bo ta Mi wak ta e? kere, ami ta, ami ta kere, ami ta kere ta bati mas mihó. Ami ta kere, pero e performance ku el a pone den wega eliminatorio ku Dodgers a avansá ei, mi ta kere ta un performance di un pitcher, un guy ku mi ta bisa ku gusta wega grandi pasobra den World Baseball Classic par di aña pasá te a picha tambe, te a bati, te a sere wega, ke men ta un guy ku den momentunan di bèrdat e ta gusta tin e bala pa e por kontrolá e wega, anto mi ta kere ta algu ku E no e ta hasi tur dos bon pero su parti mentalmente tambe su confiansa den su mes ta hopi grandi anto ta buta cu cu ora e bay malu mes e no ta second guess su mes cu manera ey mi por a no mi ta kere esey ta pone cu e ta sobresali cu aunke no picha por ta su miyo pero bo no ta bo no ta ripara como pich como contrincante cu e ta e no tin su miyo dia. Diego, awor ki nos tin un desaroyo tambe selekshon di Kòrsou partisipando den hopi torneo. Abo ta haña awor ki ku esaki ta duna un posibilidat na peloteronan ku por ta no ta kai den selekshon di Reino por bin partisipá akinan? Sí, mi ta mi ta haña algo completamente bon, mi ta kere ya como pais Kòrsou ta yega tempo pa nos tin nos mes seleccion, pa nos cuminsa profila cu nos mes frutanan. Anto mi ta kere cu p'e hungadó cu ya e no ta cay den e seleccion di Reino cu ta net niet, mi ta kere bo por hunga cu seleccion di Kòrsou, establece bo mes. Anto mi a bisa ya, Den futuro lo bo ke pa e proyekto di Kòrsou i tambe haña manera un sit un fina un parti finansiero ku lo por yuda e gainan. Mi ta kere esei lo motivá hopi mas hungadó tambe pa hunga pa pais Kòrsou paso si bo no tin e parti finansieramente bo ta haña bo ta invertí hopi tempu, trabou, tempu ta riba vèlt anto den bo mes tambe pasobra bo ta haña bo ta sigui bai un gym pa bo ta pa bo ta un atleta all around pa bo por partisipá na e nivel haltu ei di beisbòl. Anto mi ta bisa e hungadónan semper, si bo a selekshon Reino no ta tur kos, si bo por hunga ku selekshon di Kòrsou tambe, bo por yuda selekshon tambe di Kòrsou yega kaminda e selekshon Reino ta. Ke men tur e kosnan i tur e posibilidat. E kaminda un tiki mas largu, pero mi ta kere si lo bo ke establesé bo mes komo hungadó internashonal, esei ta algu ku lo bo por hasi sigur. Diego, awoki bo ta un par di dékada kaba bezig ku beisbòl. Kiko beisbòl ta pa bo? Ki beisbòl profeshonal, beisbòl Hulanda, tur kos ku bo a hasi den beisbòl, kiko el a nifiká pa bo den bo karera? Beisbòl a nifiká pa mi edukashon. Beisbòl a siña mi disiplina, traha duru. Anto beisbòl ta kaminda ku ora bo tin strès, kosnan ta kanda manera bo ke, ta mi kaminda ku Ami por relahá mi mes koriendo tra un bala, para riba vèlt, tira bala, ke men esei ta un parti ku mi ta kere ku hopi di nos kon a kaba sa ku beisbòl ta bo kaminda ku bo por ta bo mes, bo por ta rilèks, bo mester hansha bo bida ni nada. Anto mi ta kere tur eseinan a pone ku den bida diario ku bo ta biba despues di mi karera profeshonal ta algu ku tur lokenan ku bo a siña den e bida profeshonal Ku bo ta apliká den bo bida diariamente ku ta disiplina, kon ta bai rònt ku koleganan, ku ora bo ta tur den di mesun karakter ke men bo ta siña hopi kos i tambe siña bo di ta parti di un tim. Anto mi ta kere si siña bo kon ta traha ku parti di un tim aten mi ta kere den komunidat esei lo yuda bo hopi paso lo bo diariamente lo bo ta deal ku hendenan. Anto ya tur hende no ta tur dia ta di mesun beis pero Dor di deal ku hende bo sa ku ey awe kolega aki no ta sintié great òf hende aki no ta sintié great, lag'é. Por ta ora ta bon mañan e mester bin bèk seka boka mi. Mi ta kere beisbòl a siña mi tur e partinan ey anto ku mi ta kosnan ku mi ta apliká den mi bida diario anto plus mi ta kere ya voet op. Mi yunan tambe mesun kos paso e kosnan ei ta algu ku mi ta kere ku den deporte bo mester siña. Si un mucha ta hunga team sport e mester por siña kon ta bai om ku ora bo pèrdè pasobra bo no ta gana so ta mas bien desaroyo di e mucha pa e yega un kaminda. Anto mi ta kere si bo apliká eseinan den bo bida diario anto plus komo mayor esei lo yuda hopi den nos komunidat. Diego, hopi hopi bon mensahe na parti final ei. Danki pa tuma tempu pa kombersá ku nos awe. Hopi interesante. Nos ta keda pendiente pa wak kiko e siguiente stap lo ta pa Diego Mar Marcuel den mundu di beisbòl. Posiblemente un bes aki komo coach picheo unda ku ta. Sí, sigur sigur Khalid. Danki na bo. Anto ya, nos a keda traba mesa. Nunka e portanan portanan ta abrí pa tur hende pa kombersá. Anto mi ta kere ya yuda ken ku mi por yuda paso mi ta kere mas siña hopi di mi karera. Anto mi ta kere awoki a yega tempu ku tur informashonnan ku mi tin ei pa mi kompartí nan anto pa hasi e peloteronan di futuro un tiki mas mihó. Hasi beisbòl di Kòrsou, beisbòl di Karibe un tiki mas mihó ke men. Mi ta abrí pa kòmbersá ku tur hende, abrí pa yuda pasobra mi ta kere tur loke mi a siña ta algu pa mi kompartí, anto purba na saka mas informashon ku ta posibel duna pa pa asina nos por establesé hopi mas pelotero den añanan benidero. Sigur sigur. Esei tabata Diego Mar Marcuel nos a kòmbersá kuné, hopi interesante e kòmbersashon ku Diego. Danki na abo pa un bia mas tabata huntu ku nos den Kayente di Wega. Nos ta keda te aki awe, anto nos ta bisa e ora ei te mañan, ku poder di Dios.